Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Herat tadi. Sebelumnya saya perkenalkan saya mewakili dari Jaya Indonesia, mewakili pertemuan bersama yang pertama, yang kedua kami menyampaikan bela sungkawa atas kejadian ini dan kami menyampaikan kepada keluarga untuk berduka cita dan kami memberikan kepada pihak keluarga apapun yang akan ini kita sampaikan ataupun kita menunggu arahan keluarga yang berada jangan kita akan saksikan. Untuk informasi terbaru bahwasanya untuk ketiga korban tersebut tidak masuk dalam data Malaysia. Untuk saat ini kita masih sudah jadi mereka masih menunggu arahan terupdate saat ini sesuai dengan dua orang tersebut memang ada terdaftar semua dalam manifest penerbangan di 182 dari Lampung melalui Amer di NSI 2009 dan berangkat tanggal 9 Jakarta Pontianak 182. Kemudian fasilitas apa yang akan diberikan kepada pihak keluarga yang nanti akan mengikuti dari proses DNA? Untuk fasilitas kami menyediakan keberangkatan dari Bandara Udara Raden Inten 2 sampai dengan Soekarno Hatta dan di lokasi kami menyediakan fasilitas hotel untuk menunggu proses untuk maksimal per keluarga 2 orang di masukkan keluarga inti seperti kakak, adik atau ayah ibu yang nanti berhubungan darah. Saat ini masih proses pencarian Pak. Kita juga masih menunggu di media ataupun kami juga menunggu arahan dari Wassalamualaikum. Mewakili dari Sriwijaya Air di sini semua. Terima kasih atas kehadirannya di dalam nanti kediaman kami sebagai
Ada tugas khusus mungkin Polres di sini untuk memantau para korban di sini, Pak? Mungkin tugas khusus tidak ada, Pak. Tapi dibantu untuk memberikan motivasi atau support kepada keluarga yang mungkin jadi korban agar supaya tetap tegar dan